Абон Дзӕуджыхъӕуы ӕрымысыдысты, ӕфсӕддон хӕс Афганистаны цы салдӕттӕ ӕххӕст кодтой, уыдоны. Дыууын ӕвдӕм декабры 1979 азы Советон ӕфсад дард Афганистанмӕ абалц кодта сӕ интернационалон хӕс сӕххӕст кӕнынмӕ. Дзӕуджыхъӕуӕй Афганистаны хӕсты чи фӕмард, уыдоны цыртмӕ дидинджытӕ ӕрбахастой сӕ хиуӕттӕ, ӕмбӕлттӕ ӕмӕ ветеранты цӕдисы минӕвӕрттӕ. Ирыстонӕй рацӕугӕ бирӕ хъӕбатыртӕ Афганистаны цӕрджыты ӕдасдзинад ӕмӕ сабырдзинады сӕраппонд сӕ цард нӕ бавгъау кодтой. 1500 адӕймагмӕ дзы фӕмард фӕсидтысты ӕфсадмӕ, уыдонӕй фӕндзай азтӕй нал сыздӕхтысты фӕстӕмӕ. Ацы тугкалӕн хӕст цыд дӕс азмӕ ввахс, фӕмард дзы 15 мин советон хӕстонӕй фылдӕр. Абон мах абон баздыстӕм, лӕппутӕ Афганистаны чи фыдӕбон кодта, чи хӕцыди, мӕ нӕ сӕр къул кӕнӕм, мӕ сӕ ном агурӕм, мӕ сын дидингуытӕ дӕр сывӕрдтам, алцыдӕр кӕнӕм ӕмӕ сын Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕт, махӕн ахӕм фыдбылыз макуы ӕрцӕуӕд, макуы нӕ бахъӕуӕд. Фӕлӕ мӕнӕ лӕппутӕ сӕ цард чи радта, удхар чи кодта, уыцы бӕстӕты уыдонӕн рох кӕнӕн нӕй, ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ мах дӕр нӕ кӕстӕртӕ ахуыр кӕнӕм ӕмӕ сын амонӕм, мӕнӕ цы хуызӕн хистӕртӕ уыдысты, цы хуызӕн хъайтар лӕппутӕ уыдысты.